Janga mini noma, noma mini janga. Eh, so ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man ni neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa ka ti niŋ bin kara yiŋɔ. Kana ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Aba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku boli m-bɔhiri a ma n-gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a Samaru ka a ka ti ni a yuli Sama Kusi, ashe Sama Koshe. Ka Samar Koshe. Samar Koshe. Samar Koshe! Ba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba, di bi dara, di puhirimi. To naa, ni saɣiya. Yin zige, suɣa bee zige? Aai, yin zo zige. Ka tom boli ni bɛ ni pali sain bee sampani? Sampani. N ku nyɛ mi bɛ na ka chaŋ ka ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbini ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman yɛli ti shɛm ŋɔ, di so piri bi gbini. Mani? N yaba, a ti lahi nya ti ka yɛli ti la, ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya. Ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma? Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Dim suɣulo bɔ ka a ʒiri ŋɔ? A yi di saɣi ma n naan suuga, n naan suuga nya. A ni ʒiri binshɛɣu ŋɔ maa yaa, n kpahimbu puuni, ɛbɛyɛdɛ di nyaɣi pam. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n yihi o. Wui, n liiga maa 2 million m-bala, 2 million. Ban zuɣu bihi maa baŋla baŋsim ti ya. Bia ku zani zuɣusaa ka niŋ bini. Samar, a kundi maa na paligi n suhu pam, ka bɔɣa ʒim mali ma na. N ʒila neesim na. Yi zipila ŋɔ maa sa pun yɛli m bala oo, m puhi zipil shɛŋa din beni ti booni shɛŋa cap din ka n pili.